Joto no khunbai kha ang Amarpur bisini Gamaku kamini khoroksa carpenter mistoi khai tongo ang 1 bosor rongoi Mizoram course khai phaijak tabo parabo 12 bosor rongoi sam khai tongo ang Joto Amarpur amsaini taku bokusno koyui sajabo miro nok dalam khaiui Joto tongbayu beba wangjo nyamo si samung khairobayu borok se hajar lag rang thango Chini borok mistori khoroksa sajui samung makhaya teineroni rang khoroksa sajui masaya hain bangai nerong thanang video like khai sajabo Joto taku bokhonang koi sajabo Amarpur bisini nok dalam khainerono miro teilan dogar siling rok khaironai tongkhe ano khairojabadi amai contact di tei ang Joto no koi bisabo nerok tei hindu wangjini takhairosti ani oro beba carpenter ni samung machine ni kologjak manui ang nerono kaise ke machine phunungnai among ke series machine teilan tei dogar no mului ki khairomani among ke current beranda romani among ke drill machine phugmani among ke computer table tei plywood ni godres tei kitchen room ni table lo khaimani nero naibui among foreigner ni kitchen room ni table hai khairi nyamagu computer table nero khairi nyamagu among ke teilan Yapharo goraun bul khaimun naithoke among ke teilan deran tangoi glass dairomani among ke teilan dogar nero nabi bumul taro nyamagu among ke rasomani te sirogmani kora Joto taku bukusona koyui sajabu nero nok dalam taronai tongke siling dogar teilan rok khairojabai jano ano khairimagu hain bangai ang neron thani video like khaima sajabu beba Chini borok ni nok dalam tang roma jagale wangji mangsi samung khaiui hajar lag tang sai tongbai Chini borok mistori khainele khok sasa neron thani masaya hain bangai ang beleke sajagya ang beleke na shire jagu Joto ni khawono Joto ni thanibono kha tei dofa thasahi Joto ni bukuk tei khanai dong hai khano samung ni bising tei inke beba wangji mangsi makhai hain bangai ang nerono koi sajabu ano dogar teilan tei silim ro khairojabaidi Joto taku bukunang koi sajabu ang Amarpur bisini Gamaku kamini khoroksa carpenter mistori ang shema rogo khajo rogo khaila ha gorjung rogo khaila ha te yang kasima suksima rogo ang khaila ha yang tagmara college di laithang yang rogo khaikha ta bulbia Gamaku rogo ang khaibu tabo ni simi phanani rok ani video nugui ano samung rojabaidi kharojabaidi video paya sajora ke bata mathakdi nero bonyo sadi ke nero ni sak bunaidi hani bangai ang nero no koi sajabu nero ni nok dalam taronai rok dogar teilan tei siling rok khainere tongka ano kharojabaidi ang beba net ni mote ke nero naithok dijang ano phulurdi ang bo haikene khaironai plywood ni godres tei computer table tei kitchen room ni table rok no khairina jabaidi je nero hom haikang khaironai Joto no ang koi sajabu nero Amarpur bisini Joto taku bukusono ano man samuro jabaidi hnoi tei wangje takharojabaidi jeng thasa tamano homa samung khairoman bisini jeng thasa mangnai dormoni bisini jeng thasa mangnai patini bisini jeng thasa mangnai bosi thasa hain bangai ang nerono koi sajabu no ano samung neroni nok dalam tangnai rok tongkhe samung tongkhana khairjabaidi Joto nang khunui sajabu Joto na Hambai Joto Amarpur amsaini takhok tei bukhuk sono kaisa phunukmung tei saklaimung je chini borok rok mistori eba dogar teilan snaronai rok tongkha hingkhe ano nawi manno ang Amarpur Gamaku kamini khoroksa mistori khai tongjago amo hairok khebo norok naidi
teibu ang nerono phunungnai doga rok lei amokhe doga rok amokhe high quality bai swnajak teibo tongo ang nerono kaisa kaisa ke phunungnai lei amo hairok nero design katal katal naithok nawi mano tei dogar teilani karui silim rokbo nawi mano amo ke silim AC buni silim waisa bai sat dalai haike nukjago phag bo kwrui dag bo kwrui khe nero dogar teila swnarokni bagwi mistri nangkha khe ang bai jogajog tei contact khai mano amo ang swnamani wajui no chwng kwdwkma bisirangwi mistri nalaiwi ma tongo tabo hwnkhe chwng bai chwng neroni kha o tongkhe nawi mankha Mizoram o 5 bosorongwi course khai paijak nerok foreigner ni design rok nawi mano abo teila rok naidi ang nerono kaisa kaisa khe phunukgono amokhe main dogar ni teibo tongo ang kaisa kaisa khe nerono phunukgono amo hai dogar naithok rok norok mistri nangkha khe ang bai jogajog khai mano silim bo nerok naidi amo AC boni silim amo khe sat dalai haike nukjago phag rok dag rok tei kwrui AC boni belai khe kwlai tei naithok nerok nawi mano ang pailai no phunuknai nerok no dogar design teibo tongo AC boni silim sat dalai haike nukjago ang kaisa kaisa khe nerono phunukgwi tongo Joto Amarpur amchaini tako bukhuk songma narwnai rok tongkhe nerok khwlairina mao joto no phoi kaham.